Tampok iti panakarambak ti Strawberry Festival ti tinawen a panakaiparaang ti Giant Strawberry Cake. Itatawen 11,000 slices ti naramanan dagiti umili ken bisita iti nasa piyesta. Kalpasan ana iparang ti Giant Triplet Strawberry Cake. Ada report ni Audrey Villena. Manipod Giant Twin Strawberry Cake iti 2023 agingga iti Giant Strawberry Shortcake iti 2024, kanti Giant Kayabang Strawberry Cake iti 2025, tampok mat ita a Strawberry Festival Strawberry Cakefest 2026, ti Giant Triplet Strawberry Cake. Isimsimbolo ti cake dagiti nagduduma a klase ti strawberry a makita iti La Trinidad. Kasama ti tema ti festividad a Limitless La Trinidad, Heart, Harmony, Harvest. Naarama ti 200 kilos a Sweet Charlie a variety ti strawberry kan 500 kilos a strawberry jam, tapno mabukol ti nasrok 500 pounds a cake a nagudwa iti 11,000 slices, kan nailako iti 20 pesos kadagiti umili. That's the reason why we're celebrating the Strawberry Festival, so we really need to support our strawberry farm industry as well. So basically, yung mga gamit natin dito na nagamit is coming from our farmers themselves. A couple years ago, again, we hold the Guinness Book of World Record for the largest strawberry shortcake. Baban iti festividad, mabigbigbig ti one town one product ti La Trinidad a strawberry. Kabayatan na, iti ba ti krisis iti petrolyo kan iti padagina dagiti gagatangan a marikriknan ti kadakkelan a bake shop iti La Trinidad, saan a mailibak a paseten ti legasiya dati panagaramid ti strawberry cake tunggal strawberry festival. I think yung giving back sa community as part of yung part ng community ng Trinidad ever since nag-open yung father ko ng bakery. Yung talaga grassroots namin, yung bumibili ng tinapay namin is yung taga mostly Cordillera and yun nga, Trinidad. Inayo na pa yung eksklusibo lang ti bersyon ti strawberry cake iti festividad. Saan mat ana dismaya ni Miguel iti raman ti strawberry cake. Actually, it was good. Actually, from my years of existence here sa La Trinidad, first time ko talaga nakatikim nito. And worth it nga naman yung pagbisita dito and masarap. Gusto niyo i-try. Iti kanito apadasan ti LGU ti La Trinidad nga artapan ti record da iti Guinness Book of World Record. Nakasagana ti naso a bake shop ang mga ramid ditoy. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.